Amigos, bienvenidos al canal. Hola, mi gente. Hoy tenemos un nuevo participante. Hoy vamos a hacer otro video más a la academia. Ya como ustedes lo conocen, él ha hecho video conmigo. No sé, porque yo soy principiante y yo no me hago video con él. Pero vamos a empezar a hacer video como de título le daremos tipos de gente roncando. Número 1, el que no ronca. El que ronca normal. El que ronca que por más que ronca el paso no ronca bueno. Bueno, mi gente, Hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado. Comenten a ver qué les pareció el video y dejen like, comenten de lo que quieren que hagamos el video. Quizá le dejamos el link de... Ríete un ching ahí para que le demuestre al público.